pai dih vo guai. Ok, dih ni ei. Hong kithawi dih vo, hong kithawi dih vo, tu zingsang. Kingak lai dih ni. Peuh nong kah khak uh leh. Khai le, i nai cing ai teh. Pan ni aw, nana, Facebook lawmte nakpi tak lungdam ei. Lungngaihna thupalsat numei phate maw, a 12na hi na. Nungteng khualzinna tawh zingsang hun kituak den, kipelh den kei khat hi na. I zop loh lung sawt kik ei. In tu zingsang tuni tak khat vei zom kik ni na. Hi ngeina khawng ai kei leh, hi thukhun khawng ai kei leh, tatzia khawng ai kei leh, dan le zia. Tuate, nuntak khuasak zia, kingak zia ci mawk dih nin, social structure, cultural structure. Tua teng khawng a phukhia zo, a phukhia ngam, a phukhia tua numei phate maw Lai Siangtho sunga, tuate tungtawnin ah tha i lak ding tua 12na tung ta hangin ah. David pen khangno in ah a kum tawm lai hi ta leh, Saul kumpi ahih laitak, Filistia-te tawh kigal do peuhmah in ah, a diakin ah Goliath a zawh khit takteh David pen hong minthang, hong minlian in ah, zong sese khuasung tui sungah thuging pen bang hiam cih leh, Saul in a tulin thatin, David in a tul sawmin that cia, awng siau i cia tua zong, Saul a dinga lungtang natna mate. A beisa kum tampi a sepkhiatna zong om tham mah dih ve. A hiang mihingte dan cih takteh, a hun takteh, lungdam luatna maw, pahtawi luat nuamna maw, a pahtawi luat tak cianga khat pen galkap mang zong ahi nai lo ci mawk ni. Ahi, khuata pana hong pai thingtheng khat, tuucing khat. A tua pen nasia tak kipahtawi, ahi a kumpipa khenga a kipahtawite zong na a sak mah ding. Tua pen tua hazatna kha gilo ci mawk ni maw. Hazatna, tuate thangpaihna, hehna, tua teng khawng in ah Saul luahluah hi ve. Nisim tho peuh leh ka mite in ah David pakta zaw, kei hi tanta kumpi sem amau a ding a ci. Tua thusia bek ngaihsunsun in kha gilo in ah luah ci pai cianga Lai Siangtho in inn sungah zong hanghang hi ci mawk maw. Hanghang in ah lungkim lo in teipi bang tawh khawh ci. Tua laitaka mipi in lah pakta, mipi in lah deih hi mawk in ah, a tatkhialh ding zong kilawm sam lo in Saul in ah ngaihsutna khat hong ngaihsun in, hih pa peuhmah pen gal hatna munah, gal a hatna munah va khah leng Filistia-te khut tawh si ding hi ci-a ngaihsun in va puak kuak hi ta leh, David in zo kei maw. Tuate lampi khat hong zong in ah, ka tanu uzaw Merab tawh kiteng un a cih takteh David lungdam lua mate, kei in kua hi lel. Kei Jesse tapa tuucing thilthel khat in ah, A koi cih leh kumpipa makpa hi lai zang ding mate, Saul i makpa Merab tawh kiteng ding ci. Kei le ka innkuanpihte bang hi lel, kumpipa Saul i makpa hi ding ci, amah lungdam lua mahmah. A hiang a hun takteh Saul in a khem bawl mah hi lo dia, tua Merab pen midang khat tawh pia hi ci, a zi dingin a pia hi ci. A hiang tua laitak a nau Michal in a David pen na ngaisim maw, pakta maw, a ngaih lam zong kilangsak lel. I Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, tu-in Saul tanu Michal in David ngai hi maw. Thupi leuleu ei, numei lam pana a ngaihna, numei lam pana a paktatna, numei lam pana David a paktatna, a ngaihna, hoih a sakna, tua teng zong kilang mahmah hi ding ahi maw, zong kilangsak mahmah hi ding ahi maw, Lai Siangtho in ciamteh vawt ahi te maw. Numei lam pana ngai, numei lam pana pakta, numei lam pana kipankhia mah ta tua ngaihna. Tua zong thupi lel maw. Zomite diakdiak bang kingaihna le pasalte pat ding beka kingaihsun ina. Pasalte lam pan beka pat ding bek kingaihsun. Hiang i Lai Siangtho sunga Judah, i Lai Siangtho sunga hia, Michal bangina, Michal lam pana a pat ni, Michal in pan. Guai, i Lai Siangtho sim leng Moses te khawng zong tua dan mah hi vio. Kal hala di, i phawk i gen kawm ina. Tua thu Saul in a zak cianga lungkim. Ka tanu Michal ina David ngai te ci. Tua pen a tanu pen i Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, thangzak dingina zang maw, thangzak. An tah a zang a tanu Saul in. In ka tanu na tenpih ding leh Filistia te vun tampi tak hong pian cin, tua takah 200 ci hi a, David in. Vun dawn maw, 200. Puak cih takte 200. Filistia te 200 vat mai cihna hi ve maw, vat mang gualzo. In tua tawh Michal tawh kiteng ci ni. Michal tawh. A hiang gal zozo mawk ahih cianga tua hazatna, thangpaihna, hehna, sun tawh zan tawh Saul i lungsim luah in tua pen Pasian a nei kei mawk ahih cianga baih dek lo maw, baih dek lo. Saul in a David thahcip ding, kilhcip ding a theih tak cianga Michal in a David kiangah, tuzan mahmah in a taikhia in. Tuzan mahmah in a hih lai pan na pusuah kei leh, Jerusalem pan, hih khuapi pan na taikhiat kei leh, zing ciangin a na nuntakna pen ama khan guarantee, zing ciang nungta ding cih kuaman gen ngam lo hi. Suakta ding cih kuaman gen ngam lo hi ci. Tua ciang Michal in a kongkhak, toilet maw, Pathian pau, window, toilet hong in tua pana David a zan a zan a zan kima khia in a taikhiasak mang in. A lupna tungah lim khat tawh, milum khat, micina dan khat a lukham tawh, keel mul tawh, sam nei dana bawl in a tua sial in. Kumpipa Saul in a David thah dinga a galkapte sawl takte, a sapsak takte, Michal in a lupna tungah ngap lo a ci na ve aw ci, khem. A nih vei tua cianga kumpipa kiangah va pai uh, thu va puak uh. Michal i gen banga. A nihna takte kumpipa in tua a ci napi mana lupna tung pan kaikhia uh ci. A va pai uh leh bang hi ding? Michal in na na khem bawl in a, New Living Translation ah idol ci, lim khat, singtawng khat maw bang khat peuh, tua tawh na na khem bawl in a, a pa Saul heh cih taka heh, a tanun khem hi mawk ahih ciang, a pa na Michal sam, bang hang kei hong khem hi mawk ahi ve maw, bang hang nang hi ci ta, kei na pa hi lo ka hiam? Ka galpa na hotkhiat a ci nuam ahi ve. ka galpa, ahih kei leh a masa Jonathan tawh zong kinak ho sim uh hi ve maw, pa ta. Hih pa dam lai siah kumpi gam luah lo ding hi te ci. A pa, a tapa ding zong deihsak, innkuan a ding zong deihsak mah. Thei lo maw lawmlawm, hih pa om lai siah kumpi na om kha kei nu ci. Hih pa hong lian leh cih khawng zong ci ve uh pa ta. A hiang a tawpna bang hang hong khem, bang hang ka galpa khahkhia ni hiam ci. Tua lai Mikhal in bang ci hiam cih leh, Saul a pa dawng in ah, kei nong paisak kei leh kong that ding hi ci mawk ahih cianga, kei ka pusuah kei leh na luang in sawng that ding hi ci mawk ahih cianga, amah a paikhia hi, a taikhia hi ci, a pa a khem in David suakta. In hih lai-ah Mikhal i sep ngamna, hih ngamna, a pa i khutkhialh loh nading zong honkhia. Tua mah banga Pasian sathau nilhpa David, mi khat i khutluma sih ding pen na pil ciuciau in, thu na na thei ciuciau in, kumpi inn a, kumpi an kuanga, an nekna thuging na na, a bil na na ngatngat ahih cianga thupiang a theih takteh ka lai lawm nawh, taikhia mengmeng, gelkhia mengmeng o, zing ciang khuang vak leh kimkhua nawn lo ding hi a ci ta hi. In hih dan in ngaihsun leh, a pa kumpi Mikhal, tate a pa hi lailai. Tua a pa galpa a honkhia, a honkhia hi zen ahi ve. Tua thupi. A nihna ah, ahi pa honkhia kei leng hong thah sawm mawk hi ven ci. A pa khem. Bang hang hi Mikhal in a pa tung thuman gen lo. Thuman gen ding, tua hi banga gen ding cih khia. Hi bang a pa khem, kumpipa khem. A hang pen, a pa pen tua thuman tawh, thutak tawh kilawm nawn lo, kituak nawn lo. Muhdahna, huatna, elna in a luahcip luai tak ciang thuman gen zonga, thuhoih gen zonga, a ngam ngaihsutna lungsim sung a ta ding hi nawn lo ciang. A pa pen tua lai mun a pianna pa hi ei. A hiang a pianna pa pen thuman tawh, thu taktak tawh kituak nawn lo, kilawm nawn lo. Thuman za ding, thutak za dinga kituak nawn lo ahih cianga, a pa tawh thuman a gen loh pen ahi ding mah, a khuak pil cim tei Mikhal. Tua hang mah a Lai Siangtho sim to suak lehang, Samuel in a, oh, sorry, David in a, amah kumpi hong hih khit takteh Mikhal mah zong kan vilvel in a, tua Mikhal pen tenpih kik hi ci. Samuel nihna a lian 3na sungah en leng maw, taktakah Mikhal, Mikhal tua pen lak kik cih maw. Tua pen thupi mahmah, a thupi mahmahna tua kuh suak ve maw, tua gen nuam hang ei. In a nunung lam takteh Mikhal pen David in a kan kik mate, lak kik. Samuel nihna lian 3na sungah sim lehang, tua David in zong kan kik veuveu mate, amah a honkhia nu, a cihmawh laitakah a honkhia nu, sih nading tawm bek i a sap laitakah a honkhia nu, min pha ngah takteh, kumpi a hih takteh kan kik, lak kik mate, kumpi in a tun kik. Tua zong etteh huai khat hi maw. In a tu zingsang tuni takin a Mikhal i sepkhiat ngamna, bawlkhiat ngamna, a pilvanna, a khuadak siamna, a bil a ngat siamna le a gamtat khiat ngamna, tua teng hanga David, Pasian sathau nilhpa, kumpi suak thei, Israel mite a tawisang dingpa kumpi suak thei. Tua tu zingsang tuitakin tua teng gen nuam a ngei. Lungdam zel ei maw, Facebook lawmte, hih dana nong tut uh, nong ngaihsak uh, tuate nong ngaihsak kikkik uh, nakpi tak lungdam ei. Mai ni nih ni takte zong zom kik ni inah, tuate Kawlpau Kawllai tawh a kinten zong ni thum ni zingsang ta Kawlpau tawh gen hang ei maw. Nakpi tak lungdam ei.